Potsatira malamulo oyendetsera zisankho kuno ku Malawi a Parliamentary and Presidential Elections Act section 49 subsection 1 subsection F amene amanena kuti aliyense ofuna kuyimira upresident azikhala ndi wachiwiri wake apita muthalika amakapereka zikalata zawo dzulo ku Lilongwe pa 25 July 2025 ndipo kweneko dziko la Malawi lamva kuti iwowa ndi chipani chawo cha Democratic Progressive asankha Mai Jane Ansah ngati running mate amene ayende naye pa chisankho cha 16 September 2025. Ndi anthu ambiri alankhula ndipo pano tikufuna kuwetsereni maganizo a Aboni Kalindo aka the DC amene akunena kuti apita muthalika powasankha Mai Jane Ansah aphonya penalty. Ndi timati limodzi kuti mva kuti Aboni Kalindo ayitambasula bwanji nkhani imene ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Lero ndinena chilungamo chokha posatira zimene zachitika dzulo ku BICC pamene chipani cha DPP chimakapereka mapepala ake mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo Peter Mutharika. Ndipo ichi ndikunenachi ndi chilungamo chimene chikuchokeranso kwa Malawi kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji. Ndipo kwa anthu amene amakonda chilungamo komanso kukonda dziko lawo ndi amene ati akondwe nayo kwambiri audio imeneyi. Koma kwa amene amangoyimbira m'manja zina zilizonse ndipo samafuna kuyima pa chilungamo, lero kuti ndiye nditukwanidwa, lero ndiye ndinyozedwa, lero ndichulidwa mayina, komano ine ndilibe nazo ntchito chifukwa ine ndimangoyima pa chilungamo. Ndipo ine ndizapitiriza kuwayimirira Amalawi mopanda kuyang'ana nkhope. Paja ine sindimaonadi kuti khaya kwathu ndi kumulanje kumenenso kuli kwawo kwa DPP khaya kuti shoro ine ndimangoswa kuswa. Zili ndi inu chilungamocho chikunyaseni, zili ndi inu muchitenge, zili ndi inu musachitenge. Koma ineyo chimene ndikunenachi ndi chilungamo chache. Ndipo chilungamocho tichiyambe chonchi kunena kuti dziko lino ndilotembereredwa ndipo di Satana anayenda wapansi. Chifukwa anthu ambiri ndi okhumudwa sanayembekezere kumene kuti apita muthalika angaphonye penalty imene ayiphonyera muja. Ndipo anthu ambiri ndi ozizidwa. Andi izizi tinene chilungamo chache ngakhale ulo ainyanke amu DPP mo akuziwa kunena kuti apa ndiye tambwita. Chifukwa Amalawi sanayembekezere zimene zijazo poganizira mavuto ochuluka amene Amalawi akukumana nawo. Ankayembekezera kunena kuti dzulo lija tiona DPP akupanga mgwirizano ndi ya UTM. Koma sindikudziwa kuti kapena MCP wa akusambirani mankhwala akupitirani kudambwe kapena iwo andi asataniki. Chifukwa zimene zachitika zija that's not normal. And munayenera kuti muzifuse anthu inu malidala inu kodi zipani zanuzi mukamazipanga mmafuna mukamuyimirire ndani? Chifukwa ngati ali ya Malawi ndiye pamene pajapo palibe chimene chachitika. Ukamamvesera nkatimo zikumveka kuti anthu akhala kukambirana usiku wonse wazana pakana kucha kwa dzulo m'mathukuloku matebulo kumamenya nkati a UTM kumakula mtima, a DPP kumakula mtima kumanena kuti sangagwirire ntchito limodzi. Ena ukamamvesera kumanena kuti ayi a UTM kabambe atamafuna upresident ndiye a DPP akana. Ukamamvesera mbali inayo kumamva kunena kuti a UTM anazichepesa kunena kuti fe chabwino mutipase second position vice president tigwira nanu ntchito. Ndiye uko kumamveka nkhani ina kunena kuti a DPP amanena kuti ati anthu onse angobwera azagwire nawo ntchito limodzi, vice president amusankhe wawo waiwowo koma ena wangobwera. Ndiye ndikumanena kuti jamani olotu ukwati umene olo chinkhozo chimene sichikhomedwa popanda akuchimuna kapena akuchikazi. Kodi inu mgwirizano ndi mgwirizano anthu angangobwera kuzalowa mu mgwirizano kena kumukawuze kuti iweyo kabambe uzakhale ujeni minister wa finance komanso tizakupasani ma ministry 8
kodi tu president ndi amene amasankha maminista nanga mutamusanga kabambe kukhala minister ndikukhalapo 2 hours ndikumuchosa akadandaula kwa ndani? Izi ndizokhumudwisa zimene mwapanga inu ku Malawi kunoko, chifukwa mmene akuonekera president wathu ujayo kapena president wanu ujayo chilungamo chake, kodi kampeni ayikwanisa? Ayikwanisa anayenera munthu wina wamphamvu kuti azithamanga mmene alili kabambe muja. Pamene pajapo usi umene timawudikira ku Italy, ku Rome, oti utuluke timawudikira usi uja wa blue komanso wa red. Koma apapa mwambwita Amalawi akhumudwa kwambiri ndi inu asogoleri azipani kunena kuti simukupanga za iwo koma mukupanga za m'mimba mwanu, za ananu ndi akazi anu. Zimene zachitika zija ndizokhumudwisa kwambiri, koma aliko ena manjanjawidi amene akukuyimbirani m'manja ndikumanena kuti your excellency you have done a good thing, this is very very fantastic, this is very very beautiful. Atokunamizani kuli anthu oyipa kwambiri amene samafuna kunena chilungamo, ndipo zikanakhala kuti zimatheka kufuta mmene munthu umapangira alabala kufuta chinthu chimene walakwisa, mukanafuta running mate yotu ndikubwereranso ku drawing board ndikuona kuti kodi chalakwika ndi chani. Koma ndifuna ndikuwuzeni abale anga a DPP komanso inu a UTM, mwalakwira Amalawi kwambiri, ndipo Amalawi akudandaula chifukwa zimene zachitika zija si zimene akaziyembekezera. Ndipo ziko linolo sindikudziwa kuti kamene anatilozayo ndi ndani. Inu zoona asogoleri mwalephera kukhala pansi pamodzi for the sake of Amalawi. Ndipo tiathokoze awawa a Ford, tiathokoze amwene Fumbo, komanso tikupempheni inu ena amene muli kunja uko, chonde tabwerani pamodzi mukhale pansi. Izi zachitika zini mistake ya daladala, koma ikhoza kukonzedwa anthu inu mutakhala pansi ya opposition nonse ndikugwirira ntchito limodzi. Komanso inu a Northern Bloc zimene mwapanga zija ndi zabwino, koma inuyo a DPP mwalakwisa kwambiri. Anthu samapanga chocho ya ziko osalipanga choncho. Kodi fiye yanu makamaka ndi chani fiye yanu inu a DPP? Dakudandaulani kwambiri. Ndipo Amalawi pena pali ponse ngakhale chigawo chapakati chimene amayimba mafoni kudandaula chifukwa anthu ankayembekezera kuti mupanga mgwirizano ndi UTM. Ngati akabambe zikuchukazo ndizoona kuti iniyo mwakana Mulungu akuyendereni. Komanso akulu akumene koko ku DPP ngati zikuchukazo ndizoona kuti iniyo maitana azanu pa tebulo ndicholinga kuti mzangu apasa ma position ena ndi ena, position number 2 simukuwafuna kuapasa. Ndiye tikhoza kunena so kuti zijanka nena atuperezi ndizoona. Mukuzikonda kwambiri, mukuzitenga inuyo ngati kapena ziko lindiranu kapena chipani chanu ndi chili madolo. Pamene paja kukuuzani chilungamo chopanda chigamba, mwambwita penate, mwaulusa penate. Ndipo zinyanina nena 3 months ago ziya ndiye kuti ndizoona. 3 months ago Amalawi mukumbukire nnakuuzani kuti ma alliance wasatheka bwinobwino chifukwa mkati mwa zipani mu alipo ena amene alandira ndalama kuchokera ku MCP. Ndicholinga kuti azikana ma alliance. Ena wali ni milandu anaopsezedwa kuti mukangolola tu kuti mukhale pa alliance tizakumangani. So ku DPP aliko amene alandira ndalama, chilungamo chimene chocho muchiziwe ya bwana, chifukwa tu vuto tu si president yotuyo, vuto ndi anthu omuzungulira. Ndiye tubola sodo abale akana kumutenga Gangata yemweyo tu akanenedwa chifukwa che Gangata yotu ndiye ali ndi anthutu. Ndiye bola so akana mutenga Bright Nsaka yotu. Ichi chilungamo chake chonena kuti aliko manjanjawidi ena amene alandira ndalama kuchokera ku MCP. Ankati komanso akunja, including anthu opemphera amene amapita naimba mafoni kwa ma president wauza kuti osalola tuya, musatengete munthu ina tuya, imfa ikhoza kutipeza. Alikonso ku UTM kuena amene alandira ndalama kuwauza kuti chonde musapange tu zimene zozo, osapanga mgwirizano ndi DPP. Aliko ku UTM komanso ku Ford aliko amene alandira ndalama, ndipo sinkhani yofusana. Anthu ife takhala kumafuza kuti kodi chezingani ali kuti, chezingani akusowa tu chezingani. Alikonso kumene ku Ford amene alandira ndalama.
ndipo ambiri inu musandifunse nokha amene maasala mukuwadziwa kuti kwa afodiku aliko mkulu wina sowalandira ndalama amene amuuza kuti azikana za mgwirizano. Kodi ziko lino ndiloopsa, ziko lino anthu amakonda makobiri koopsa, makobiri kusiyana miyoyo ya anthu mene akuvutikira Malawi kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa kota kuti mchinji kunja kukuli njala, mankhwala muzipatala mulibe, ana akulephera sukulu, fetereza nduyo anadulayi, ziko ndilidula china chilichonse chakwera kumangozuza anthu. Koma ngati ali mankhwala, ngati uli usataniki, ayi tikuthokozeni inu amene mwaasambira a opposition, mwaasambira mankhwala amphamvu kwambiri. Ndipo mwinaso pano tinati tifunse kuti kodi inu a UTM ndiye mupita ni ndani, kapena mumunyengerera atupere mukhale pamodzi mupangane, popeza ndi inu anyamata nokhanokha, mumvaso kumene kumawa lino atupere lero lino apita yekha, mawa linonso a UTM apita okha. Simukugwirizana, ziko likasi sindikumvesa kuti makamaka mmafuna chani, chifukwa apapa mmene zavutiramo ndiye kuti atupere ndi kabambe akanayenda limodzi. Koma isa apanga sotu zimenezi, naye atupere wayenda yekha, nawonso akabambe wayenda okha, ndiye tukuli running mate, running tiona running mate kuchokera lero pakana mawa umazifunsa kuti abale kodi inu mwati uyu ndi ndani? Wina akapusa sakafika nawo uko chifukwa akhata amangidwa. Anthu awa ndoyipa, ena ano anakucherachera ni milandu ya daladala ndi cholinga kuti maloto anu ofuna kutukula ziko lino asachitike. Ndi mmene tuziliri, koma Malawi ndi okhumudwa kwambiri. Ndipo musanamizidwe, ena anu mmafuna kumamuuza munthu zonama, nanga si andaleso amafuna kuuzidwa zonama. Koma ambuye kumene muliko ngati audio ingakupezeni inuyo APM komanso chechiaponda komanso chemphepo ndi akuluakulu anzanu muuzane kunena kuti pamene pajapo tamisa penalty, ndipo Amalawi ndi okhumudwa. Ena akufuna atazikulimbisani ndima kumakuuzani kuti bwana iyi anthu akukukondwererani ati mwachita bwino kwambiri, imene ndi mistake yayikulu imene sinayenere kuchitika kwa inu. Nkhani yomaliza siku la lero ndikuwalirira Malawi kuzera ku water board. A water board biitika kumpoto, pakati, eastern region, southern region, a water board akuzuza anthu kwambiri. Inu mukuziwa kuti a water board ayambano kuchosa ma prepaid meters, kumayikaso pano ma postpaid meters. Chifukwa anaona kuti samano akulephera kuba bwinobwino, anthu amene wando okuba ndi atabwera ma prepaid meters revenue inasika mmene ililinso ngati ku Eskom. Motero kuti nawonso a Eskom posachedwa apa ayamba kuchosa ma prepaid meters kumayika ma postpaid, chifukwa akuona kuti sakulemera mmene akalemerera kalemu. Nkhani ndionena kuti kwatangale ku Malawi kuno wakula kwambiri. Tidanenapo mbuyo mukunena kuti ma prepaid meters wa ali ni nthawi amafunika achite meet international standards pobwera pozera pa token identifier project. Koma anthu sana ndimvere ineyo akubomako zosatira zake maiko amene amapanga zimene zananyanyala. Zosatira zake anthu awawa mazi akuvutavuta, magesi akuvutavuta chifukwa chokana project imene ya token identifier. Zosatira zake anthu ndamene atazivutika azipasidwa ma meters amene ali okuba. Komanso nkhani ina yopweteka ndionena kuti mita imati ikabedwa tiyerekeze kuti okuba abwera kuzaba mita, whether it is outside your house or inside your house. Water board akumabwera ndikumanena kuti tikuyikireni ina mulipire muguleso mita ina. Yet this is their thing. Chinthu chindi chanu cha inuyo a water board. Lero mukuzuza makastomala ndikuma Malawi ndikumauza kuti azikulipirani azikugulani mamita, chikhalireni chinthu icho ndi chanu. Umbava weni kuala kwira Malawi. Komanso mabiru akumabwera abunomo
mabiru, and most of the areas kunja kunoko kulibeko mazi amangokhala ngati papepala koma mazi sakubwera. Anthu amalawi akuzunzika ndipo akudandaula kwambiri kuti mchitidwe wa kuma water board ukuwazuza amalawiwo mchitidwe, andi pena pakenso ngati akumulanje mwayamba uchisiru kwambiri. Biri olo kukhala tu olo 1000 mukudula kuwazuza anthu akumulanje kuwayika panzere anthu akumulanje chifukwa cha uchitidwe wanu wa njanjawidi okuba mukuba ineyo anthu akumulanje water board paboma apo kumene kunachokera ineyo mukuzuza anthu kwambiri. Yeti madili amene mmapanga noka so kairo kumulanje mountain ko kumene ati ayu UNESCO achita declare heritage site zinapangidwa kale 1985. Lero mukhanga tindizanyuwani kunadulidwa mitengo kose kunadulidwa. Lero mazi pamulanje posa samatuluka. Tinakuuzani ifeyo musalole project ya mazi yopita ku Blantyre koma anthu akati ndine wachamba ndine wamisala ndikulimbana ndi ati mzungu wapa MMCT amene anabwera kuno kuzanama kuti atafuna achite conserve mulanje mountain akutenga muzotenga agalu okuba zisiru anthu achabechabe aliwononga phiri la mulanje leroli anthu akuzunzika kumulanje kukutentha ngati kuposa kunsanje. Bon Kalindo, the DC. Mwana wuwopya kumbiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.